Tuni inah hi takah Kimnu tawh kimu thei hi maninah angtang mahmah ing. Tuni pen Kimnu tungah thutotna thiamno khat nam nih nam thum nei nuam hi maninah angtang mahmah hi hang. Bang hanginah hih bangin thu dong nuam ka hiam cih leh amah pen a sam sau mahmah hi maninah a sam pen a siak mit tan a khetul tan hong phamawk ahih maninah hih pen Kawlgama a om hi lo, Malaysia gam leitanga a om ahih maninah a sam pen hih bang donga a hawi thei a, hih bang zah donginah a puah theihna a hang themkhat dong ni. Amah tungah, Kimnu aw, bang hanginah hih pen na sam pen na khe hih danin a siak mit tang tung thei hiam cih bang gen thei diam? Bang hanginah a tun theihna dingin bang teng ngaihsun a, bang hangin hih banginah na siak mit tang na sam pen tungsak thei na hiam cih bang ti thei diam? Sam kawi lam pen sam sau zong thei sam maw. Sam i vang ngaihna zong thei ina, ka no tung pana sam sau mu ina. Ka no dong a sam sau, sam sau om suan sam sau te et lawm sa hoi mai. Tang eh. Tua leh na nu tung pana sam sau te ina a hoi na hih leh, tua leh na nu ina sam sau sakin hong ci maw, ahih kei leh nangma deih dana a sausak hi zaw na hiam cih mate. Bang hang hiam cih leh tua nong phi lak khat ah ka nu ina sam sau deih ahih manin hong ci kiau leh mana mate. Tua ciangah tu laitak bang ina hih na sam sau mahmah ahih ciangah mate, na nu in hong sawl ahih kei leh nangma i deih dana a sausak na hiam? Na nu in hong sawl peuhmah leh pen tuni ciang dong hih bangah a sau ding pen haksa peuhmah ding. Ahi zongah nang i lungduai zong tam khat hong kisam pian thei ciangah, bang hangin a hih bangin ka luzang pana hih sammul pen hih bangin a ka siak mit donga sausak a hoi thei ka hiam cih tua hong gen kik lecin deih mahmah ing e. Amau bel, amau tanin bel hoi o, sam hoi o bel hong ci ton lo a, tua bel na sam uh, ka pa hong na sam uh na met hun sang hoi zaw deuh cin, numei sam tung kilawm lo hong ci. Tua ciang a, tua nga hoi. So. Aw, lungdam ei. Ka nu ka pa ina samtom kilawm lo ahih maninah na sam uh met kei unla hoi un ci ahih maninah a diakdiakin hih Malaysia gam leitangah tuni inah hih banginah sam sau ditdiat mate i muh maninah angtang mahmah hang. Tuni keimah Pu Khual tawh hih banginah holim theihna le a sam sau dante kikum thei ahih maninah nak takpi inah angtang mahmah inah a sam sau dan bangci dah a tung hiam cih pen dong hong lak lai ding hi ung. Tua ahih maninah bangbang le nang zong a mailam hong hek phei kik inla, a mailam hong en kik o le. Ok. Tun hong la kik ning inah, hih kong la kik tak ciang inah hih dan inah tun ken hiah la hong teh ding themkhat kua lamah na neh pian inla. Ok. Hih lamah hong hei phei o le a mai lamah na en o, hah lamah na en inla. Hih pen la hong teh leng hiah lam teh ning aw. Hih pen hih dan inah deihtak inah lam leng leng len. Hih ka anglang tung tua pen hih takah a khe hiah maw a kimun a. A kimun a, hih takah a khe a siak mit, takah a khe a siak mit tung mawk ahi ve. Hiah maw? A siak mit hi inah, hih inah, hih bang inah, sam hoi thei le sam sau ka muh tak ciang inah, Zomite sungah nak takpi inah angtang inah, hiah Kimnu tawh nasia tak inah holimna, kikhupkhopna ka nei vua, Zomite inah na samdan, lungduaina, cihtakna a neih theihna dingun ci-in ah, hih bangin ah mipi theih dingin ah hong kikum khawm kei vua.